Hei hei. Ia na matalia le tātou pōr kalame le tātou tauvanga o maululu. Ia fia e whaino atu. E Autalavou Metotisi mai le awhianga o Manono uta. Ia i le lātou sima tauvā i le nea fiafu. Tauia.
Ia te mai te patele mo le tātou au sivare nā Manono uta. Ia e kare sia me tisi. Pau ne tau sanga ia e te tai lava tātou au tū folau ma le whātua. Ia fia e whairo atu, ia le tātou whaili, ia o le aso ai, ia o le whaili o whaingoina o le Lady Vaaloa, mai le awhianga o lalovaya, i le lātou pese tau wā o le nei e fiafi. Ia, Lady Vaaloa, so solo i luma, ia, e whapena fo i tātou whaili, o lo lautongia lava whamomua, ia le tātou au tua le ne tausanga fo lau ma le whātua.
Ya la mele tu fata seyo wao ma na ia ta penanga ta to pai na le Vaaloa mai le afioanga o la lovaya ia tu sanga fia fai lo atu ia le tato o siva se so ai Komiti Siupapa mai le afioanga o Saleapaga ya ina wa ngai atu lunga tato Komiti ya tina Siupapa mai le afioanga Saleapaga ia lo lato sao le tato famna tuino le ono spunto sanga ya fa masa usawia
Ia whangaro atu le tatou au siva lea mai. Siupapa I Saleapaga le Komiti atina malo whawhitai. Ia sei patpati mai le tatou au fia. Mana ia foi le suinga lea o le toninga I le vavai.